Ni sa bula, ni bula vinaka. Vinaka na iwase ni gauna ni veinanumi ena sere. Sa kidavaki iko tiko yani ena aua ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Bilo, ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka na sarasara tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ni sa bula vinaka na comments ga e ra qai vola toka mai kina e lima na yaca iko gadreva mera nanumi mai ena sere. Vola ga mai na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, qai vola sobu lima na yaca na veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Bilo, ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Saumi tu na masu, dau na mori tu ki lagi, vinaka Turaga, na veivakarautaki, sega ni bula toro cake, vueti tu na vuvale, veiqorai ni balavu. Dana mai sota tale. JBS Timoa, keitou cakacaka voli. E veisau ni draki, e sa na mavuso. Bula ni veilomalomani, keitou tu vakavulani. Uyawa na noda vanua. Kina kena veiwekani. Keimami cavutu mai na duidui sara, Vanapasa e Kabariki, Kadavu, Viriawa, Asikurusi tiko, Turanuku ena lawa, ra bula mai na veiwekani. Na ivata kei mata. Tevita Taukei, Leke Nadroga, Sevuloni Bativue, na Siga Tokarewa, Maika mai Nagia, Seni mai Tavua, Sekove mai Matuku, Samalo Buda. Jotira Masima, kei Jese Boila, Akuila Vanakena, mai Nubu Kaluka, na isere kamica, na kena wai ni vanua, na bula mai na lewe domo. Australia, Ono Kuya. Tatau me qai nanumi, Kalou me vakaluci, me kabasi tu ni bula, se cava e lako curumi. Pawa Guilecavi cava, na sotasota ni tamata, Vakalekau ena 26. The streets I have. Ai loma e vukataki, yani e noda vanua, e ka ni masu sa cabo, eda na mai sota bula. Tagi donu na sasaga, ni maroroi na cakacaka, e ni tu na vuvale. Noda kalougata. Nanumi tu na vuvale. Noda kalougata. Nanumi tu na vuvale. Noda kalougata. Domodratou totoka na matasere na Veivueti ni Wainamoli. Vo kina qo vei keda e 18 na miniti me 5 na kaloko na aua ka sauma tiko vei kedaru o Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale ga na sa suka tiko na cakacaka ena yakavi nikua, sa vodo tiko na minibus, se na taxi, se na basi, se na lori cava ga iko sa vodo tiko kina mo sa lesu ki vale ni sa mai cava e dua tale na siga ni cakacaka. Ni sa bula vinaka. Qai biuta tiko ga mai na nomu kerekere, se na nomu veinanumi ena comments ka toka ga qori ena VTFM Facebook Live se na VTFM YouTube channel. Vola mai kina na yaca ni vanua iko saravi au tiko mai kina qori, vata kei na lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Dua na ka ni yaca qo na vananuma na cava me saqa. Oti ya, sa qai balavu tale tu na kena vamalumu mai na wai liliwa. O Crest ena veisautaka kece vei iko. Sega tale na wawa. Ni sa vakarautaki rawa mai Crest Fresh Chicken number 15. Kauta sara i vale nikua. Yaco ga yani, lomani kuro sara. Bulabula qai rawarawa. Sa tu qo ena vica na supermarket voleka. Crest Fresh Chicken number 15. Na University of the South Pacific e umana na keda italanoa ka ra vuli mai kina e levu na vakakoroi lelevu ena noda Pasifika. Kidavaki vakatolu ena vuravura na kena veiqaravi kei na kena ivakananumi, Our People, Our Stories. Na keda italanoa e tauyavutaka na veiveisau vinaka kei na noda vakatorocaketaki. Na noda gonevuli era bucina voli na tubu kei na veitaledi vinaka. Semester 2, 2024 application sa dola tu oqo. Ena kena tukutuku matata, sikova na neitou Facebook page se www.usp.ac.fj. Mai vuli i USP, where our people of today will be our stories of tomorrow. FMF, Chow Chicken Noodles. Totoka qai sau vinaka. Mai na imatai ni siga ni Julai ki na 31 ni Okosita, sa na rawa ni o volia e dua na five pack chow. Sa na rawa ni o volia e dua na five pack Chow Chicken Noodles ena $3.15 na sede, se 10 pack ena $6.25 wale ga na sede. Rawa ni o raica ena sitoa voleka vei iko. Kusa, mo kua ni calata. Tiko na ka e lavaki. FMF, a promise of quality. Vinaka, tomani ka vakuria tiko na nomuni nanumi na sere. Bula vinaka Roko Vio Qalica, na loma ni taxi na LT7630, ena loma ni koro turaga levu e Suva. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Tinai Maciu Naiubi vata kei marama naita ena Wainibu House, mai na Waka mai Nadi, Delea Yabaki, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena VTFM Facebook Live. Meli na yaca levu Brisbane, me qai nanumi tiko na sere qori. Meli na yaca levu Ronu ni au Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Bula vinaka Nemani Lalati, Lalavi, Lala Viti Levu. Bula vinaka Nemani Lala Viti Levu, Ven Suva Nausori, Josese Paulini kei Ruveni. Bula vinaka Nita Tatalau, Matai Lobau mai Naitasiri, vaka kina o Va Adi Bolea Naqali. Sere ka tarava me qai nanumi tiko ni kina o tamai Edi, o Edi kei tinai Edi qo ga e Ba. Bula vinaka Za Lawrence Nacolarara. Bula vinaka, vinaka vakalevu, bula naka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Gavata, Uluiviti Sam Sunia, Cunningham, me qai nanumi kina Sunia Uluiviti, Samuela Veitala, Unaisi Wati, vata kei Ro Silovate. Bula vinaka Lavinia Cakacaka, ena Koroi Road ga qo e Savani, Naitasiri, me qai nanumi tiko ni kina na veinanumi vei tamai Voki, o tinai Voki, o Voki, Asilika, o Tadu kei ira na lewe ni koro kece sara mai na Vurevure, Waimaro, mai Naitasiri. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ia, au ka sauma tiko vei kedaru o Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Naisuvisuvi e voli e vo. Naisuvisuvi e voli e vo. Tolo ni nuku me selai davono. Tolo ni nuku me selai davono. Vasiti na orali, orali. Vasiti na orali, orali. Sa tasova me mubi lonati. Sa tasova me mubi lonati. Vaseva na haule, haule. Vaseva na haule, haule. Sa tasova